Porque hay golpes que no matan, pero te cambian la voz. Y yo aprendí desde tan abajo a salvarme sola del dolor. Me juzgaron desde lejos, me pusieron otro papel, pero nadie vio mis ruinas, nadie vio cómo quedé. Y ahora vuelvo más entera, más herida puede ser, pero tengo el pulso firme y no me pierdo.